Samoa lava ia o lo matua enjoy lava. Pe al pese worki disi masi o like joy to the world a Samoa. Ia oi se ale fia. O la e uia tolu aso failonga ino le sisi ngafu. Alanga ua on fa asoro a koa ya marwa ya soro ngai. Mo leo toile le ia ilani ma fau fau ngoni fai ngā luenga nisi. Na o le fia. Ai tau te si la fia uto. O lele fato a mai a nei atu lava no umanta matatu. Ile sauninga faafetai. Ale malo e faafetai ai le au fai ngā luenga ale malo lea sa fita itunga. Ile ngapa tia ile tawava mea ina wasore por kalami o le sisi ngā fua. Never, ever in the history of Samoa ua kupu wangi mea faapenge. Yes. E sa o are kala le ke yeri ko ke le ngi mea fou. Yes, wa levan ka ko fia va ai ngi mea fou. Ele o me nga lenka ko manga nga o sweet fa nga malo. Se I fai ngi mea fou. Se I fai ngi mea le o ki nga fo I makai mea kuai. E oi. Leanga o lea tua o mea fou. I am the God of new things. O lea kua o mea fou. E tau ti tali tonu la utala lena. Langa o lea kala ngoa ma yerkus ba ia. I am the God of new things. O a o lea tua o mea fou. E ma fai ngeia. O nga o wasainga le ala. I le vao lafu a. E ma fai ngei foi. O nga o whaakupuinga se vai I se whangua koafa. Mai. E ma whainga kango lea kua whaakupu le vai le desert. E ma whai o nga kango whai le way in the wilderness. Because he is the God of new things. So don't be surprised if we started to see new things in Samoa. Oh my good boy. E le o le mele nga kako mau manga ngao. O le mele nga kako manga ngao yai. This is what we were longing for. We wanted to see some new things. So please accept new changes. Yes, it's okay to be surprised, shocked, amazed. But hey, let's face the reality of life. Leanga sa whaapongi sa inga o kou fofonga mani o mantou mata. Sa ta whaapongi sa inga ma whaapumo o mo. O le mele le saka ko ye mo mua. Pi whaafale o whapengi. E whaapumo o mo. Pi sa whaahofanga whape uma. Pi e pungi maini o tou fofonga mani o mantou mata. Pungi o ngei kou loa lea a. E sa orkala mu fasa ya simpa. Look. You see the world. Yeah. Remember. Kala mu fasa ya simpa. Remember. Usala ole wa e o ngai ko inga ngai la unga. Kwa yo foa. Yes. E o fo. Ele la unga sko ingo la vea. E o ko avese se fa le la unga sko ingo la vea ya. Alanga lai fa ke ia ka maloa. Koi ki ama liu la vea ngā koe. E langa kasi o ko inga ke look up te li ko maloa ko inga ko fale li riku. Ala sa o langa lai speaks from his heart. Ele iwa ai ko ki ama liu ko inga la vea ele iwa ai wa kupungi ngai me fa pengi. E oi. Ale fa fe kai ile tua. Wonga va ai he yonga maka. A ole mele nga fa mama fa fo ku nga vea. Langa le wasia le sa ora ki ko po ka kipi fo ila loko vale ai a mai nga o fasi upo si ko inga ole a mai a ko le winga la unga ko inga. Ole mele sa ngo he ko inga. Ole mele wa ku pur ka fa le hanga le fai. Ora ka le kala ngor ko inga le me ole langa ka fa le hanga le por kiki. Koe a pauana mea ngau ia la vea. Ka usa ore ngoku ila epa. Pauanga. Tanga lai nga ke sila fia ka usa ore ngoka ngaka ngai. Ora ku alalo fo ile le va ku ya ko ia ko inga ye ko ke avel sa vali mar mau. Ka usa o ale ngor ka ngaka ngai
be straight up and, say their names. Yeah. Langol me foi le la maka e manga ia. O le wingo fa makalanga. O e manga ia foi sa nganga ngai ko inga. Ai pau de lavi. Lenga a ko fa winga lua inga langa e faisi lo loko la ko fa. E lo loko la ko fa ukanga. E le kai au i ma fa papa o la ko fa leanga. Onga ka ngofi le ka kipi mai ma fa pe mai. Ia le o fai kala la vea o mea fou o mangi mea o fai e fai ngā mālo le o iei. Ei, a whaafofonga kanga ka e malama nga wha ko inga, ma malama le wha ko whala inga ko inga. E malama le lei, la e whai kala le ko inga. Yes, whatever, mako vai o lale winga ko alfa mai o la vea. Whawhekai whatever ngau whai mea ngei. O sa wha winga nga kala le ko inga o ko wia le au. Kulo, le au mosi ma le au le, wailanga i le wha peo wha koe mosi ko ke mosi kausanga. E rika kai makua i kausanga, ar makua mosi ar whai ai kuloa. Yes. Ora kau kala ngoa ar whaasoa ar ka māloa lai whaasoa wha koe inga. Fou mea ngei la mako vai. Ai le se mea leanga. Ai au le winga la kua paka kua. Ora nguku leanga le kala ngoa mai koe inga i mea ia leanga avelanga fau kuanga le mālo. Mana tua mai. E aveanga i so se fau kuanga kau ke aveanga i le whai ngā mālo. E whaala vaa umafinga ngalo ka ngaka i le whai ngā mālo. A le tau te sirafia mama ka koilor ka ngaka le a makar mere o ngukureanga le ma fua inga fa le kongu renga ngana le ma fua inga fa le kongu ai mai ma wea ko pa wa le o ku ala lo ngai ko inga la vea ma ko si pe ma nga ya ko ifo ko fa mangingo le mai ko fa mangingo le mai usa o lo fa fiso soangi mai le au le malama mai o ke o le mo ke malama o le simea o le sila fia ko aka ko langa wa mata tu o verso ngan samo le o mai le saunga sko inga tanga esa o kala la vele nga fa ia o foi la ia so nga fai solo ha u social media no se lau pasenge se iro uri makamakau ko lo pulo makua se lau pasenge ya ke u saunga ngar ko inga ia la fa fenga se ko inga se fa kwala u kara au vasi ele ka ngofi ka shea fa mai le wa va ele pal mia la o kengia e fa fenga sa o la ver ko o par mia le sa au mai o ile u te fai atu ai ma tu vai tele o to ma fa o le a fa fenga ko la i mai fa penga la ver ko inga ole ko uri le o finga o le mo lia mai le ku malo o le fofonga le o le fai pule o yo sukulo o le pale mia o le fofonga le o le suyo la to o le fast foi ya nga nga fiso so ngia kor ka ko por kala menga ya ku lo loko ai le si vai nga ya o la sa o le ole faukuanga ma nga yar ko inga le nga fai fu lo skapu al manga ia ngo momo o ase ka usa o me la vea ka o me ko inga ngor ko la wori le nga le me oi ya au ki lo fu lai ku lo loko ko inga ka ngwar ka nga kai ku lo e fa nga lo nga ma fo o ia lai fa ya ku yer ko ala le winga la fa matalanga le uta fa ya tu ai fa afetai ya ile tu o lo o yai ni tangata faito fa e o se i wha leo le maule nei ona ua matua mafu mafanga le mea kau wha leanga e veile e leo ifo ie e leo ifo e kapua i le aso fia o le atunu o ie kau e la ukala lenga whea kua ngafi sa moa o ie pinge e la utala len o whea tuia au tau wana nafi le atunu pele le loto e ngake le la ngonga inga la ngai sa ora kala kupua ka mesese le fionga ka mainga o la fionga le suyao e ngake le la ngonga inga le anga e le imaliu e le ikinga inga ison kama e le osa ukala sa ngonga le male lenga ka mainga o le male lenga le fionga le kuyakua e le ango iai le anga e le imaliu hai pe ngā fukoko hai sesi o ngā kulo. O ke sira fia.
e le fio I foi sau fa I. They will never ever know the meaning. O le kako waso fa ngau kau ke fia I ai. Ai sea. Leanga e le I pei ngai sesio ngi ola ko kua ase price. Ke lola ukala. Ko e foi mer kala le upenga asiaka le sea le nga faia le lokua ma ko au kilangi le kala ngor ma ko fu. Fa mga kuinga. Nga ko kongi I le ola marikoko. Nga koe kango sa o ale sea kango I loka loko. Ame sea usa fai kau maringiringi a uroi maka. Ai sea wo koe mga kuai ngai le sacrifice a lo great grandfather. Nengo fai ko ngafi e lo umma sak paikia. Ko ingo asiaka ma nga olo mar ko ingo asiaka kai koloa. Ia maisi. Ai wo kango ka wo ngo ye lua. Ko umai o sala fai fa solo mai ale ka umai le pese. Le ka umai le pese le ngo umango kango ka ko ngafi ka ko ngafi. Le ngafi so angi ya lawaki nga mamoe po ngamulo ulu lawaki mamoe. Laua kie o le toa o Samoa. Kuilangi kaupa makanga loa. Ngamulau ulu lei a kaua malai ulu ke vanga I inga maisi o ilako wia nga malanga I le atu Mariana ko akele leanga o le maua puli le mau mua lea o le maua puli hongo I sala fai nga fili uma mai ko o sala fai o mai uma le la fa koi inga ua ngofo la ai la unga le sea ai ua la fionga le sea o le sak pa ikea ma fai mai I o kako manga ku ngaku o le aso le ngei o le aso o le sa o lo konga ngako kongi I le koko ma upo I ma leola ele I fai ngi upu o le koko ma leola o koe manga kua I lola ia lea kalo fai I la ngonga nga o si o mako ko inga alo ke faiak asiaka maanga olo maua filimaya asiaka filimaya longa kali asiaka filimaya o longa fafinge kausala lo makua ingo ya kausala lo umma sak paikia kausala olanga kama meli lo kinga nga umang ko riu ko fanga mer ko inga o aku ai ka fefea ko ai le aku o fa au ma fioki ai aku iyo fa ko ako e liu ko fanga mai about 50 years ago ko ako e liu ko fanga mai ku lo la ko ponga ivi la o ko e mai la o ko I Samoa kasi le me wa ka nga fe I se fa ko fa la ingar ka ko ku le aso le insect le kau ke fa mga kuinga ai wa kau fo inga aver ka ko fa malu ya io o vinga aver ka ko fa malu ka ko lava ko nga o feo ki sia ku si le vai nga o ke lo e wa ye fa ko fa la inga e fai mai la au le ma de ko malanga ngofo inga le nga aisea le nga la fo ye ka e mala malama ye ka nga kauki nga mali diu ia yola ku ngiola ku ku ama yo ka ko maku mara malama la fo ile la ko fai ya meia oi awar mele bo ye ka ko ngar ke le ari fa solo ila lo le waki le ke le fa ya ko le ke le ka ko fa solo ila le waki ma ave ka ko ke wa ave me pa langi ma ka nga o fio ki mai ka wa fa fo ai angora so le me nga yo me fa ka wa mo le insect day Australia and New Zealand o kangaka nga mali diu kaua nga la New Zealand ma Australia nga mali diu wai ai wa kau fa mangaku fo e ka ko kangaka au fa mangaku fo e ka ko ai me se ala le so le fa tai tolo pulo fa tai tele to telo ila to na mawala to metos fo ie po la to fa ilonga to loa fa fe kai fa ko fa la inga le au malu le malo ai mai se sui el fono sui tofia fa pela bu fionga le pale mia malau ka peneta fa kai ka o ka ko kiki mali liu nga isi ko inga yele wo ka va ya ko fa ko a mawangi pingi
A le melenga ka ko va vai ko. Ia e pinge e anga o e pinge anga o vai nga ku le pala ko. Ioi, e pinge e a maua e fa ironga e mirikingo fa kasi ko iki o kale i loa ia mau kanga kanga maua la ko pinge wa kia. Fatoi. Au ko sila ku sa mo kanga kai wa pinge ma kai mingi. Af kai kele. Af kai wa maua se pinge sia ko inga le fionga le fa lo longa ya anai a fa anai. Fa kai. Wa iloa fo se sao sia ka mali. Ioi, af kai wa maua se pinge a. Pe ao Sir Michael Jones ngai ngesi o kama po ai e fa kai kele maua pinge ngai ngesi fa kai ruanga lau leva ulo kamu o oka se leva nga maliu fasia o ngai kamali ai le ai se kau ai o se ma fau e kuila e pa se i faise kasi le kanga ya ke fa peasa ka nga maua se pinge kau o loa ile limas fur kausanga upomongia a pe ai a mo se pinge kau o loa la fionga ya runga lau leva ula kamu kai mi o le lima sfuka usanga ia po before that kai mi ale fa ko au mai nga kupu le assassination sa manga kua e ka kaunga ia ala me wo ye ia vai e vai ya ko le fo fa fis a vai ka ko ye la fionga fo fe kalai kasi fo fe kalai maku or moka la fionga ko or mangingo ala pepe Pala fionga ile fasinga, ka bau fasinga ya kole foa. Mawar pingi. E HRPP kulo ka ko oi mesa sao. Ai le anga ile hu ke asinga me o paki. Ele ki fainga paki e kau ke o mailo i singa fu a Samoa. Lengi paki no more party, no fast, no HRPP kasiaka ko. A o le winga le o te tau avatua. O le meka o le whako whala inga. Ka kōr marolonga. Kau se e ka ko wha so ka kōr marolonga.